Idles yid-wen di tis snat, mebla leɛḍil, Fuḍil Lwennas di le portrait-agi-nni, dɣa yakk Mass Ɛemrani d yiwen gar wudmawen i d-yufraren, ama di tesdawit, ama daɣen di tmedyazt. Azul. Sagi ad yili yid-neɣ Maǧid Ɛemrani, i yerẓan asalu di tudert-is, yesselḥeq akkagi ɣer tesdawit, ifuk leqraya, am akken daɣen i yekcem i taɣult-agi n ccna s umata, ugar nessin ass-agi Maǧid Ɛemrani, ata yid-neɣ, ak-iniɣ Maǧid Ɛemrani, azul fell-ak u tanemmirt imi tqebleḍ ad d-tiliḍ yid-neɣ ass-agi. Azul Fuḍil, azul akk imsefliden akka d-isellen lawan-agi i Radyu Tis Snat. Akka di tazwara, amdan i wakken ad yaweḍ ahat ayen yessaram neɣ ayen yebɣa, asirem-is s umata, ilaq ad yezwar di tazwara ad d-yessufeɣ iman-is deg wanda akken yella, i wakken ad yeffeɣ ɣer tmetti, ad yissin imdanen, wid ara s-yemmlen ahat iberdan ara t-yessawḍen ar wayen akken yessaram. Xaṭer ma d agella yiwen iɣleq ɣef yiman-is, ahat, mačči ahat, iban kan ulac wara t-iwalin, iban ulac wara s-yeslen, ulac wara yeslen i teɣri-s. D ayen i yettaǧǧan amdan asmi ara yeffeɣ ad yissin wiyaḍ, ad iẓer d acu ilaqen, d acu yettilin di tmetti, ad iẓer akk amek akk i tetteddu tmetti s umata. D ayen i t-yettɛawanen ad yeṭṭef ahat d'autres décisions, i wakken ad yaẓ ar zdat s waṭas n leqdicat yemxalafen. Akken qqaren akken i leɛtab yeffeɣ ɣer tafat. Akka, di tazwara, akken t-id-tenniḍ, a Mass Fuḍil, ulac d acu d-yettasen yeshel. Daɣen, akken ulac d acu i yellan yewɛer. Acuɣer? Imi yal taɣawsa ilaq ad neɛreḍ, ilaq ad nẓer anda i tezmer ad ɣ-tessaweḍ. I wakken ad nẓer anda tezmer ad ɣ-tessaweḍ, ilaq ad tt-nebɣu, ilaq ad tt-nḥemmel, ad neddu yid-s akken tebɣu tili, s wayen yelhan deg-s, s wayen yellan diri-t. Akken neẓra, yal taɣawsa tesɛa ayen i yellan mgal-is, akken tella temlel, tella tebrek, akken yella wayen n dir, yella wayen yelhan. Ihi, amdan i wakken ad yaẓ ar zdat, ilaq-as ad iqbel akk tigi. D ayen i ɣ-yeǧǧan nekni, akken t-id-tenniḍ, mačči d ayen isehlen. Asmi ara tiliḍ d amdan ur nettwali ara, neɣ ixuṣ iẓri, neɣ ixuṣ deg iḍarren-is, ur yelḥa ara akken iwata, neɣ ahat tikwal ur yelḥa ara maḍi, neɣ llan ula d wid ur nettwali ara, ur leḥḥun ara. Ayagi d ayen yessiwɛiren tudert-ines. D ayen i t-yettaǧǧan tikwal ad d-yaf aṭas iɛewwiqen, ad d-yaf aṭas iɣeblan. D acu, d ayen daɣen i s-irennun afud, i s-irennun tabɣest, ma yessen amek ara yesselḥu d wamek ara yesseddu iɣeblan-agi d-yettaf. Ilaq ad yili deg wallaɣ-is am netta, am wiyaḍ. Ur s-iqqar ara yella wacu ideg ixulef ɣef wiyaḍ, neɣ yella wacu ideg yifen wiyaḍ. Ula d keččini tebdiḍ seg isefra, akka? Nebda-d si tazwara s isefra, akken neẓra yakk, di tazwara tizlit tella d imeslayen, d awal, d asefru, i wakken syin akkin ad s-nessers llebsa-ines i s-ilaqen, d lmusiqa, d aẓawan icebḥen, ara tt-yerren d tizlit. Tzemreḍ ad d-tawiḍ akka asefru? Asefru, wali s wallaɣ. Mi ara tselleḍ, ttextiri awal, win s ara terfdeḍ aqerru. Kra ur yelli d lmuḥal, lebɣi-nneɣ akk izmer ad d-yeḍru. Tixer kan ɣef ubrid n ccwal, yal tamsalt tesɛa amek ad tefru. Kra ur yelli d lmuḥal. Kra ur yelli d lmuḥal, tixer kan i kra d aɣurru. Ur ttwali ara ɣef wakken ttwalin wiyiḍ, wali s wallaɣ mačči s wallen. Tessneḍ tafat n wass, tessneḍ ṭṭlam n yiḍ. Llant kra n tegnatin imi ara ruḥent mačči d ayen i d-yettuɣalen. Ur ttaǧǧa ara ad qqaren medden fell-ak yettɣiḍ. Eǧǧ imeslayen-ik ad ilin d ddwa, ur ttilin ara kan d awalen. S imeslayen-ik tekkes i yemdanen asemmiḍ, srekb-asen tikwal tawla imi ara ilin uklalen. Acku llan wid i d aɣ-yifen, akken llan wid nif nekni. Imdanen ttemxallafen i wakken tudert ad tili. Ur ttili deg wid ɛlayen i wakken ur tɛefseḍ tirni. Yal wa d wayen t-ixuṣṣen, mkul yiwen d lebɣi-s yili. Ur ttili deg wid ɛlayen i wakken ur tɛefseḍ tirni. Yal wa d wayen t-ixuṣṣen, mkul yiwen d lebɣi-s yili. Tanemmirt tameqqrant, Maǧid Ɛemrani. ayen tettaruḍ d wayen tettidireḍ i tmetti-nneɣ n wass-agi, axaṭer ddeqs i yettwalin amdan akini ur yettwali ara meskin, neɣ lḥala meskin. D acu ara d-tiniḍ keččini deg wayagi? Tikwal, ula mi ara nelḥu deg ubrid, ad tafeḍ xas ulamma ur yettwali ara, iteddu weḥd-s, yezmer, yessen, yeẓra anda yetteddu, yettawi abrid-is akken ilaq, akken iwata. Maca llan kra n yimdanen, yal wa amek i yefka i l'handicapé-nni neɣ i umeɛdur-nni deg wallaɣ-is, amek i d as-yefka amkan-is neɣ anamek-ines, d acu-t. Yal yiwen amek i t-yettwali, yal wa amek i d as-yewweḍ yizen-nni umeɛdur-nni d acu-t. Llan kra tikwal ad k-id-yaf akka deg ubrid, ad k-yini amedya, kunwi ur ilaq ara ad tɛetbem, ur tettwalim ara, ur ilaq ara ad tɛetbem, ur ilaq ara ad txedmem, ilaq ahat kullec ad ken-id-taweḍ s amekkan, ilaq ad tilim, i wakken ad tilim à l'aise, ilaq ara ad tḥerkem, ad teqqimem kan d wiyaḍ ara ixedmen lecɣal-nwen, et cetera. Donc, ayagi yessebgan-d ar ass-a mazal ur ssinen ara yemdanen d acu i d ameɛdur, anda yezmer ad yessaweḍ, d acu yezmer ad yexdem. Maca tikwal nettwali akk imeɛdar-agi, les handicapés en général, les catégories akk yemxalafen, neẓra-ten anda ssawḍen, neẓra-ten aṭas i xedmen. Di yal tallit. Atnin tura deg umukan ɛlayen n tsudda n ddula n tmurt-nneɣ, atnin tzemreḍ ad tt-id-tafeḍ yal taɣult, ama deg uḥric n tɣamsa, ama deg uḥric, ladɣa deg uḥric n leqraya, deg uḥric n tebdelt, l'administration, ad tt-id-tafeḍ yettkuminiki neɣ yesɛa taywalt am netta am wid yettwali. Ad ten-tafeḍ d imedya di yal amkan, nessen-iten, neẓra-ten di tmetti-nneɣ, maca ar ass-a, xas ayen akk i d-yefka umdan-agi, ttwalin-t s tmuɣli-nni, ẓran akk ayen i d-yefka, maca ttwalin-t s tmuɣli-nni ur yezmir ara, amek yessaweḍ netta mazal ur yezmir ara. Ad d-nesmekti d akken keččini tfukeḍ tasdawit, teɣriḍ akkagi la psychologie neɣ ayen icudden ɣer tnefsit irkelli. Donc, akka, xas ulamma, akken t-id-nenna di tazwara, llan iɛewwiqen d ayen ur neshil ara, meɛna nessaweḍ i wakken ad nekfu leqraya, nessaweḍ i wakken ad nessaweḍ ɣer lebɣi-nni-nneɣ, i wakken tafat-nni yellan daxel n wallaɣ, akken i t-id-nenna yakan, wali s wallaɣ, mačči s wallen, axaṭer ad tecruraq, akka. Akka, allen ttaken-d tafat yellan di berra, à l'extérieur, ma d agella d allaɣ yettak-d tafat yellan daxel, c'est le savoir. D ayen i nedder, d ayen i nḥemmel si zik, axaṭer neẓra di tmetti-nneɣ ur yeshil ara i wakken ad tiliḍ akken telliḍ. Xas ulamma ulac d acu k-ixuṣṣen, lexṣaṣ ad yili ula s wallen n wiyaḍ, tikwal, neɣ deg waṭas, di tuget n talliyin, neɣ deg waṭas n lewqat. Imi ahat ad d-tekkreḍ l'enfance-inek tewɛer, ad d-tekkreḍ d agrud asmi meẓẓiyeḍ, mačči d ayen isehlen i wakken ad tidireḍ di tallit-nni, wayen akken teddreḍ. D ayen ara k-yeǧǧen même, ahat ula mi ara tawḍeḍ ɣer aswir amenzu, aswir alemmas, di tesnawit, ad d-tfehmeḍ amek i d-telḥiḍ, amek i d-tewwiḍ amecwar-inek, ad tessaliḍ, ad tṣubbeḍ di leḥsabat-ik, ad teẓreḍ d acu tebɣiḍ ad tfehmeḍ di tudert-ik, acuɣer i t-tebɣiḍ, u ad d-tafeḍ ilaq ad txedmeḍ deg uḥric-nni, u ad tlemdeḍ, i wakken ad tfehmeḍ akter timsal i k-yeɛnan. D acu d tiɣri-k seg ad tefkeḍ akk i yilmeẓyen d tlemẓiyin s umata? Tensa tafat deg yeẓri, akken t-id-nenna i tazwara, tafat n wallaɣ si daxel ur tensa ara. Ilaq kan ad nẓer yal yiwen d acu i yellan d lexṣaṣ di tfekka-ines, yal yiwen d acu uɣer yebɣa ad yessaweḍ. D acu d tiɣri-k ass-agi? Llant snat n temsal-agi, ilaq ad nefreq gar-asent. Tiɣri, d acu-tt, xas ulamma txuṣṣeḍ di tɣawsa, ilaq ad teǧǧeḍ lexṣaṣ-nni ɣer tama i wakken ad taẓeḍ ar zdat. Ma d imawlan, ulac ur nesɛi ara tasarut gar ifassen-is, ilaq kan ad tt-inadi deg yiman-is, ad tt-inadi di telqay n yiman-is, axaṭer ur d-yusi ara ɣer tudert-agi mebla ma yella wayen ara yexdem. Yal yiwen deg-neɣ yesɛa dduṛ-ines, yesɛa le rôle-ines di tudert, di tmetti. Ilaq ad nẓer kan a Mass Fuḍil, dakken allaɣ-nneɣ ɣer daxel-nneɣ yeḥwaǧ les récompenses, yal tallit ideg ara d-ifk axemmim xas d amecṭuḥ, d ttexmam meẓẓiyen, yeḥwaǧ ad t-nessebɣes, wa nexdem ayen nebɣa d wayen nḥemmel, wa nessebɣes arraw-nneɣ, wa ten-nunkuraji i wakken ad aẓen ar zdat. Allaɣ deg i yeḥwaǧ, ma d agla teqqareḍ-as kan ur tezmireḍ ara, d kečč ara s-ixeddmen, ad tt-yawi akken ula ar temɣer-is, ad tafeḍ d akbal i tkebleḍ, tgezmeḍ-as afriwen-is ur yezmir ad yesrifeg, tgezmeḍ-as iḍarren ur yezmir ad yelḥu. Ayagi mačči d ayen yelhan, ilaq kan ad sen-nmel iberdan, mačči wakken ad ten-nesselḥu, wa sen-nmel amek ara d-ṣeyyden, mačči amek ara ččen. Tanemmirt tameqqrant.